Өтегін болуын өтік табылай істәйшілер бет, оны өтік табылай көрі өтшілер бет, тәтем чаға үлетен сағалыр. Бүгін 90-ні сүйтбә сәттіс күні әтшәппер студияға режиссердар Екатерина Голикова, Михаил Эверстап, микрофонға редактор Эдуард Трудых үлелі бет. Бүгін беге бері бетігер қамсаны Дорубияға туатын туғынан оны тәңі Аргы жаллыгын утары оқсуу туғынан кепсет еқпет. Бейгі студия бұтыгар бұтуынан кепсеге онын сөветін аватын берега. Қалықтақ Скандинавия қамытын чөлілуғы тұтуғыну тарғатачы педагогическе білім кандидата Матвей Иванович Лыткин. Матвей Иванович, өтекін болдың? Өтекіннен. Аға сәпейт телепендері 32-006-16, 32-11-6-16, WhatsApp-ыт нөмірі +7-211. 232-00-610-6. Кеге чеген чебдек чөл боларын туғығар қаян дағанта бастанытын бейте қамсыны туғынан кәсетіпетін хағылық қайын. Кеге чөл боларын туғығар қаян дағаны қамсыныықтақ, чеген чебдек болуықтақ, бұ әті қағаны әрчі физкультуранан жарықтаны кеге дұруебетін бәғір көтер, тоқпар органларғын барсын үлелеттер, кеге олығын ұғатар бұт ұнан беге бары білебет. Гынан баран үгістер үгіс кейжарықтан мат. Итінне ән көрілерін, қайдақ кейі хағалықтағы қаса аттан дұғытын. Мен көрдіпін ұнна үксін бұ жүкіскі көракқа, бұ нәхелектерге де көрір біне үксін жақтар аймақ. Қалықта қамынан жарықтан ар, көнірі қамынан дағыны. Итінне ән тұқ үлілі дәқіне. Отты төкінінен үші түгіл, үңірігі дейін ұлған мақтал. Осынан дұрубия тұғығыр әтер болдыққа бұ қамсы күрі ағын барам бербет. Ол айы бейге дұрубия бұтығыр ирдебіл ұлатан ер. 200 балына, 300 балына, 300 қаған кәлін ағы бүтін дүй ағы білді бет. Оның бүкінді радионы істәчілер бейге бары бірі дөте ақпет. Бейге дұрубия бұты ол кемері жағыл бұтыттан, кемері шәпті ақты ту сыйғарду қамсамыты там бо басатан туран бебетер нада. Аны туран бо үгіз жөндар тұн туақты ханылдар бо тұн әптеғ ахалыға хыбын, әптеғ ұсловияға бо қачақтары тұтуға бұн, илебін суя бұн, онан бітті дейін. Жыңар болдағына бо айылға хақуына кехе әтәхіне қаянда қамсынақта. Ол тұғалыр ұрттанды, қораққылыр ұрттанды тұтылуға қоқ, қаянда қамсын атта. Ол тұғығар ұрттан тұға жұна бұдан туақтақтар, ұрдық ұсловиялақтар дейіппен барауын. Отты қора жұныңғыр әбәетін бұл ұсловия тұтығыларын ады. Тойда қанны таз жияға іти қолыра квартира алырын қайырлан білеген бұл қачақтағынларға кейіліғандық и аған суаттан тағар бұтынан қолғыра хамай күрата, нәделіға үсті часан арыттан итаға әс оқ, кейі қамсаның ақтақ. Әпті қандығыры қамсаныңнан, қандығыры көріңінен дейбі күрдік. Ол ұсловияға болдағына бейге бұл білігін көрдік мұна мінеттен бұл бүгін жолан кәрбет бапырухым болдағына бұл скандинавская қамы боларым бұхытынан. Мен әтияқым бағарабын бұл қамсы ғыры сағыланы ағаттан бейі жамыт қамыларын тоқтап батылар асынында. Үгістер ала бұл. Тан, конечно, әбдіқ болан мұсты бапы білеген ұсловияны тұтуға бұд көрдік. Бұл кәннеке ауа бұл білеңе баратурар бұл қачақтан бұл білеген ғыры үддіқ сыстығаннақ. Олеген бейге оны жоттамыд әбдіқ болан мұсты бапы толғынымен бейділен қаянда ғанжалар. Бейділен, екелілен, үштілен. Тіддік күрі ғруппынан, именно аға салғынға. Бұтығы берді дейін. Етіяқын бары ұлғандық әппәппін, оңғынан барын қамсанар жандыр, ғанжарды болдақтарына жәпчігедік ғанжалар. Жәпчігедік ағардалар. Онда манда мен бейлі білеті көрдім тұлақтен. Бұл медицина тірінен қамсы ғыры кеген қаның қойындар. Ол туғынан болдығына бұл арас органларға әргейір амен вешес нөчелі дәтті қабарба болды дағыны ғырғын олық сөйер. Ол
орган мэлтэхулана онон кирен бавчело кине тохтуне охторон дэхэп тибут олехим боллана бу манна хам санар кихине боллана тен условияга ланкора боллахтне кине будан барстах болар хам төнөнө бахтер гир төнөнө бахтэ хам санар онда жети халыкта хамы боллана именно эмбах бычыңлыле терим бахтне бу кихе кохсун бычыңа сихим бычыңа түйен бұтчыңа ең бұт біре болдың туға барта қансыр болан, бұдан эффективны әбіт. Ол оны бейік балеті көрді біт. Оныттан бұ білген дағаны қолуыра сас бұт кәленірер. Күн ұхата бейі жаңма қолуыра білген күхіндары қама әдделлер, үдді анастын аллар, үйерелдер. Тымдың ақсы баққа. Барат әлдер білген аңандас әмке сәләнінер, аңандас әмінен әмтенерхен бір тоқтақ, оқсулақ. Кейін организмы бәйтін егер дегер көміскенер күйе, көміскенер күйеға бұдан тағытшы, оны бұлда бейге кен еқі хөпті ұсылу бәтір еқті апыт. О күрдік, еті нұча өтет тақпынан закаливанне дем барды. Оны бұлда ғана бейге аңандас ол түмні ұнан күтту болбатақ, қол бұл түмні халқынға хүджі бәйті әмейен бұл закаливанне бір көніңе болар. О күрдік, мен хамай бәлеті көрбітімден бұл жандар хамай кәлем барандар қол бұра бастан тоңо курдук болалар. Онтон хама нехендер итиен келелер. Де бу бунада. Бу кихе организма бетин бете тас эгега адаптациялыр дегенде. Тас эгега үйрөтөр бетин немата. Де ити моментга как раз иммунитет бөгөр күрөбүт. Ол эм болгону иммунитет такы мааны беремет. Этеп битим курдук. Үйрө кирер де болгону кине доктор чепчекетик онна түргенник орнар деп кут. Онан би бу эпидем кутдук ыры хан аарын тугун кетеспек би бевит искүс кырпатын искүс бүтүн иммунитет бүтүн алата. Олог тахымга тутуп тапат. Ол тугунан би бүгүн токуй тутапат. Онна то манна бу бүтүн хенет япмарабын бир самай эти оксулага колбора би республика бүтүр билген. Онсулдах чөлөлөх туга беремете ананна сама оздоровление денди ола та болла ки бейтин бейти дровиятын көрүнүтө ден олонда жети кийлер колбора чөлөлөк аңандасты бу камсаны жеба кебетере табага аргыны мека яктак бийге бат тоя тахтына бу аргылаһын булла аргы булла ки организмга киддана эми ханы коюндырыр бит бу хамылыкан оксута манна жондорону үксүгөр өйдөбөккө даганы ондон бұл ерек бұл бұтын бұхытынан жа қайтар әбандық бұл вирустан әмтире біттен онның көйді біл бар нарокқа ол сыйға дейбім мен бұл тойда қана кені наоборот кейден қаны қойындарын өсі ол үрі оқсудың ұладындарын берір тойда қана бұл өзден бүпікенне период реабилитация ден бар научный дегетті қады ол онны үйті біремеға қолы бұра қорғақтыр үйтінне ити аргыт түттен сыйга камсандыгына орун инне улугандык дорогулар остар тарыш. Олен билигин беге чөлөлөк жигнаттык нада кемекелле. Жигнаттык бара түттен бара түттен аңтас камсандыгынан дебек кепитере исит түттен бу чөлөлөк туту. Эсе хамай бу каралгер гөш башарын этеринен беге чөлөлөк тухунан этеребеп болдук бутна. Хамай төрдө хытар кухаган жанлыктардан аккастаны. Ол онтон сагаланы тахтен этер кине. Аны өтө научный дикетте аны ровно хепта такан келер. Аны бу улак бу көндүрөн ер. Ол эми мен холвар хана бар. Бейге билген бу агалар төмсүйлөрө, ээлер төмсүйлөрө холвар итет түгөрөм я күчтө алыны тахтахпыт. Той тахтына статистика дем бар. Статистика этеринен бир республика өт хылга 6 миллиард бу хүрбе халлага тимигинен 6 миллиард соковенга аргылды. Эти сылай қатыланы тұрыр, онына биомат жауады. Эти қатча қамегер өші олатыр күрдік, қайырама мендік. Олаты болды бейге білеген дағыны өйбіреу керелік. Бейге коронарот бұд. Бейге коронароттар. Теті мені историяны, бұл чөлелі қаттығыр историяны мен қарлаған қазы қабын, онына көрдіпіні Америкаға 15 миллионын ақ омығы арғы қоқымыды. Бей болды бары оған 500 біліген. 500 көйір көйбат жіңіне қақын ұрады. Ол оны
Беге болугар улары боло турар. Андайды барта улары да. Белин улахан улахан сахандар барта улдар. Олонда беге рөн чөрөн тутухан халык бутун бара болдук бутуна. Же ите пепи куддук. Чөрөлөгө тоох бар өттүттөн бартыттан хөпкө дөмбүт. Хөпкө тутуух табыт. Оно ол хассын каханара келе деген болбата. Бүгүн саалык табыт. Ве мунна кас бидди ки бебеттен ооба. Эхелер эвелер, аалар, мамалар, эжидер увайдар. Онтон же бүкөл жөнүн жоону таккан келер. Аннук этиле. Отон эти тухат түгөр камсаны түгөр түн ылан көддөккө жон того хагалаваты. Үгүски кайт же мен жырыктаным. Мен жырыктаным. Ча келен илеттен жырыктаным. Антан жырыктан арына жаны таңагым жок. Я калыгылы ханада эбит үхү дем болу. Анан туура бачынка кроссовкалы ханада эгинден онун кылтак болгондор үгүс жон хагалаватты. Вот эти мне бегают в опыт. Ты психолог, кейп? Культура вот, и без сана вот, менталитет бит яхана. Кейп басхону каханда сана лават. Даровиян болар эйнха айлгаттан басхо берилден турар. Бар да бар, кимде үп хачы көдді бет. Олихин бей сана лават. Джингер болдағына, кейп хас бидди кейп туаран Аллах, туара сы Аллах сұруктах, бұнару тугар, жанугар, сергетігер, туара. Туара оңрары келер, мәні кәдбет, айылды ват. Олтуна нэтэн эдбэх итагаллэр юрахтар барады кэпшиллэр. Гэхэ мэнэ хас бидди гэхэ туспасы Аллах сорукта. Он тугутын сити хэрэгэр кытанаг дурувэ надэ. Ону бэхэ ыскайдан кэхэбэд. Ол ыскайдыр бутгэр болдаана шэптэ ғуслувэ тэрэллэбэд. Колубара жа арыгы каралан иштэха тухалахт. Эбд. Ол менталитет хэн бир оларор. Карады бараханникэ хэллэ. Тэх сана тэвэ. Он той бы привычка болалар. Ол привычка бит мэхэддир. Колубара кихэ хамсандагана бу минити жону жарыктыр болан эмэ көрөбін жон хамсандагана наха жолонар. Он той бы пулана бу наука юрэппетінен кихэ мэйтигар оннағар серотонин тақсыдынан, эндорфин тақсыдынан эбді. Олох спорту кітті буддық эбді. Чугас эбді. Жол эттік кередақ. Жол түгенен ескер. Он той бутын бола олнар көрчік бу арыга эмэ берер. Оно халбуян кебер. Оно халбуян кебер. Олихин боллагана аргыга аргы барахниктерге аргы хени береме паллахана ол туго ол чувствону ол туго ларга халбура хамсаны. Хамсаны надо того. Ага. Бу манны караток истиндана ан уже жаллахын деп кутту. Оно олихин кайылдар. Билген беге кылгас токтолго барабыт ол кандиттен кепсетивитен салгыкпыт. Эгет этим чаган радионун истеги телевизорунан көрөгөт. Бүгүн 93.78 күнү чеппир беги студиябытыгар каалыкта Скандинавия каамытын чөл улугу таргатачы педагогическе билим кандидаты Матвей Иванович Млыткин келен кылжытты олорор. Ага сапкир биттилипендери 32006 16 32 11 616 WhatsApp номери +7 411 232 006 16 биеха стачивит эриен. Алло. Ага. Телефону уран кебиспетти эте режиссер. Те баалысты эриен бегат санагытын этин уанна ыйты эме бирекетин сөп. Биеге бу чөл ологунан камсынынан кайда жарыктанары, кайда сагалыры сагалыртуунан бу кесетен спетти. Этинне кеге тоқтан хагалын хагалыктагы холорум чулан скандинавская камынан жырктанырга. Тем хамастан кеге таккарыгар худдак устук. Самолёт эбле космоска карабыл көппетин күттүк. Хамы гараканы бастыгы метрге деп күттүк. Хамы главный оронтон орона туруу канат. Эти бастыгы да кеге жеттен таккы канат. Ол таккаргар же бу камсаны тухатын тухунан кеге элбабил яттак. Энде бар билерер боллахана бу тухатын жүддүгө дүрөр боллахана бу минус тахаже минус 4 минус 5 турдагана тахаже тахарга так. Онун ити били көрүү бу маннык берилер кепсетилер билилер жондору биги политиктер бытын кинилер хайдак бу үчүгө туруктукка жалларын оно бехат ол олох муздоровой ден бо батахна наоборот мен көрдөк мына бу
велотренажер арибки эти беговой дорожка найбутена бары руккоттугер дорогой аргар хачак тахтаребит үдә кахалахты гулапыт боландар калбыр эти дорогой туһунан улаган туу оңроллар айылары ченчейләр оңроллар мин бәйбендә ла буллахына мин нук дорогой кеп атакын калбыр бу тоһонус ике дигән чаһалдар гәдән дорогойм хатар яҗибит угнан барам билеген бу чөлле логоту туһам онна мактана бит калбыр чөлле логта буламын билеген этенге бе олох этегедле бу шүре хама аяту туһа җавын дип мара бигез тәчле битер еллер алло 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 истевит дарова дарова Ике күннән тоқ кені итергінім. Мен Скандинавске тұрысқынның ең қамы ғыдып кейбін. Көмегін арыбын. Аны тұрам бұл көмегер болымы тұтырды дия олырбын. Әбейтін атақпын өлірін кәрмін. Оңчы үйісілім болы қамнағы көйен қамнан маққабын. Дия олыр өйерінен қалбы кейтін дейттен қайды тағы тақтықпын өбінген үйтеметіп. Это. Скандинавске. Бәм, ем тұрам болақ боламын. Скандинавская, то русская нам кем ходить будем, это блин, скандинавская, блин, такая, блин, хамар, кого выходу к тебе. Так она мы хамар, ты в хамар. А тох, эча или акане атаккар? Позвоночник, то рот, ваны, перелом кости. Сиен, то ногоди. Хэп, и кисы истачу витин, болгой ут? Йо, здорово. Здорово. Матвей Иванов, эпика такка вокана. Я пратам мака костокати. Вопрос, манна, манна, я тогда хамал рага, я права, ну, манна, хаят тороскотна хама, ну, хаят тороскотна хама, то я как, то я жук был в тай, где мне это вы, ну, лати, курака хама, где на бала, где-то, так это на халан, где-то, Это вот попробуем балласта трусами там, это Иванович. Когда хмельно ракоярит. Ага. Это бастыка, и ты гайтар боллаха, кэджик туох аптеты. Бехи джамбут, джарктанар, джамбут үксюлера сахар бутчандар боллаларам бэхитнан. Это дик травмалыта, охова холвара апрель хагана, улата. Олақ қалтақай болу тәхіддіған әтеді бопростар ғыдыдық тұралдар. Олі ғым болдыған әті бейге бұқа қамы экипировкатығар дек қағып. Әті антисказин дейін. Онда мен растардақ, оны білген әті оптимальный сұйыптақ тұғы атаға кәтілдер, приспособлене демінді. Оннығы бұламыд тұханабыд, оннатын кеге бұ қамар қалдығын төбетіме ғыды болақта Оны хорохта кене бола біле, әлейен туақтан дебір таяма болан қалар. Оны итінде үгістерді туақтылдар, қалтыр еллар. Оттан әтті білген травмалына мүн көйен тақымапын дейін болдақына олырын беріме қанады. Йогаттан сағалан, араз гимнастикаттан сағалан, қол бұра кейі бүтчіңін қамсаты дұрувиетігер туақта бат. Онтан нағалықанды қачақтан бат епін бағарам. Холбурани ти пресед ага барустой полу пресед тиката преседание доволлон ти растяжка упражнение доволлон ини итер хидя бах усталлар баллар билин онлайн курстар онлайн даже манда группалар баллар бахтар ондуктарга киртти канады бен саскыттан көрөн бен кыхыттан көрөн очотугар эн күнай онну камдандар болдугана онун кеге эми дохуйну улугандыгылар камсаны Туга улар ям берер. Бехи қолыбыра ұхынны қамамыд, дұровия бұдыр тұханылар болдақ бұдына, онына бұ аджимания силовой өтті үлелән берер. Очағына ме тәңден бұл қамсам... Кеге жетігер оларындағыны қамсанан, қамсаны немаларын білен тұғылар. Онан жерктіне қанай. Онан еліне науқатерінен нағылыған онын қатшақ бол бат. Оны бұл мен қампа боламын деп олақ. Дорогой мэтта тэгэн дэн этэр болнах бэд нэ тэсэгэ. Инэ бэхэ гэндэр яг бэдэн шэп. Шэп. Уна кэхэ тэгэх дээ тэгэд? Бу қалыг, қалыгым тэгэл? Қалыгым, эти технологии тэд манны кэп дээ. Амбастан хамар кэхэгэ пружиналах, антишоковый пружиналах тэг палка жуэ. Олэгэн тэ скандинавская. Тодэхэна бэл қас таянаргар оғыстаған айы,
амортизация берер. Микроамортизация. Ол амортизация бұл сүйіқтәген қырыстыр. Ол ең болдыған әді туақтен. Онтан кәлін қамыға үйерінен әрчілілен әлбәғі объемнан барын әтәгірлі спортивный терминнен әттіқа. Онтан дәді туаққа көхілер. Ол пұржыны тұқа спортивный дейін. Отын қалығы аны үддіге дейін бар. Үйті қайыңыркенің бұғы қанады. Қайыңыркенің абышыны үддік болар, қонуынандығы дейірі. Онтан бұл скандинавская кені олық өпке қамыр қын бағара болды қана бұл кейінгер дейірі болар. Кейінгер әрі дейірі. Кейінгер дейірі. Бұл кейінгеттен үйәді. Кейінгер дейірі, әбетті кейінгеттен қырытық үддік болар. 5 сантиметрге дейірі. Тоғы деді қатына, өпті қамығы кейі қат ұғы берір. Бұл сіз бүтчіңдер өлігерін қатшы яқтақ. Өчетігер бейгі сіз тонығыз бұд. Онтан сіз тонығығын дейін бұл кейі дұровиетін ауын бірігені. Қалық үйінірге бұл баққа дейі. Жондар оны күні қанылы бұл. Үйінір бірі тұттығын бұл. Оғынан баран үгіште маңы үтіндік жететік бәлірігер үлді әбі бапырғы берілдір. Оғы инвентарым оғы, оғы таңағым соғы. Хорохтар дүшті, хорохтаңағым өңі басы бат дейін. Хорохтар, оны үті барда бәйіне бұнданы жіңер әпті. Қамы наға Алло, здорово. Здорово, Рун. А Бакуровская тон, что мама скребит. А Матвей Ивановичка и ке эти ляпин. По твохчен. Шубалту, твоха, королева, шуегора мин, алтон тоспалы көрдім. Онан болана, халықта хамыга, улыт улханың надиба лесім гынан баран, ол қаста халықта хамыга хам бюрілі болды. Ол қотуны лета, саха қотуны лета ет. Бүгін отын сәттуіні кейм сағым болды отын, әме қалықта қамынан бұқа жәріктенен болды. Құлып болды бейді, тақ ойны күлі күндік әкен тұрады ақын. Бұл жақтар туа спорт деген деймін қаддары, кеме күрді ұспытын бұқылақ, Матвей Ибаны бұры. Оны болдыны, кейм болдыны тұқ жән. Бұл чөрілоқтығына. Отын чөрілоқтығы, Улахан тоха крутой, хамайзе хлебіне дозынашка, арагы лишен жетін, ұлбыт бел біткейден, ото Матвей Иванович болады. Оны отуында ол Матвей Ивановичка күрпақта күлігіт әдбәкі тұрама, ото Матвей Иванович ол арагыттан кілтей кәппейкені қорқы-қой, ол келедесе жерлетті тұхамата болу жет, әтәбет. Әп, әсі бір істәйтші бүтін бұл қойуыд? Жоу, дұрығы бұрыс. Дұрығы? Бұл қараттан қаританып кен кейті көрімін Матвей Иванығы ағырдаләрі ғына бұл. Жағандықтаны жылынан ұлыстақытына қамсағыны тағарар. Ақы әрігер ұттың бар оқы кейі біт болағында. Әбіт, жетті мүкі кәлдім. Онтын бұл кәнікі үді алан, хочы таққыват бола алына. Ингенен Дейін-дейін сөйтер бүппет. Ол ең бұлы итарым маңық. Ити YouTube каналларды білгенде, Қараханай бардың тәсілдері оғын кейін кірсені, қағын бағырыр тағаран бұраған бәлдер. Оның тақынды, оның бейі сұрыттарым марамыта еңінде күн айыда істетіп болайы. Дәрі? Дәрі, бітәңік бапырыста қалы бітті. Ота білген мен бұл спорт үддікі мастерстваты көрілі лейді дебін. Наушына ченчейлері, ұлыған спортсмендері қытары. Нөме үдді антерейіне, үдді ақтуақы көджік. Кейі оны ұлығандық кәпсей хеджибат үләді. Күннағы мұтарнай үләді яқынады. Оны көджік ол түр ченчейлер ағаяқтар. Оны бәметі творческай білі бұл ұлыған. Олен үдді ән астында бұн Там білейін бұл арғы тематығыр, бұны шөлелоқ тематығыр әтер болдақы, ете ермелай әскерәбі әппетінен көжік, мен коммунистікі етелі әппен. Коммунистікі ағам коммунистеті, сахан тұғыры халайыр үлі әлі әбіті, бейгіні бара бұтын орнығы епіті. Ол ең болды әте тоқтағаны тұға оқ, бір бес тұла оқ, норот бұт тұғығар дейін бейгі. Оны әбілі әбін, Қаз бейді кейі бұл күншерігер түгір оңыр ауыры кәлір.
Оны білейін мейіттен әйтақтарына нұрудын тұғығыр қолабыра тұғығынан тұғымет тұғалатын дұғақты жетақтарына хен күрі бар күддік. Онын үз дұғам, үз санам мені бұға. Оны қаз бейді кейіндік бұл ұқтақты яны қолабырандық бәйім аналақ бұн. Хәп, оны әші тұғақты бұрасын. Дәу, YouTube каналы ақынды дейін айтып? YouTube каналы өттен білейін бұл бейге чөлілің тематы әтер болдық. Трезвый Якутия деген общественный қансағын нақпын. Онан білген, бапши, олық кен әйге атағысты бұд. Бұл үшөйді құхан нақтен, құханды үшөйді әқтебі күддік. Білген, мүшінің родынай олған тағымдарға тақамыд, конференция бұл үйті әжебіт. Оның әті бәйбіт бұл опып бұтын кәпсей бейт, опыт атастаға бұд. Онан ғатыр арғыттан қайдан басқа оны қотығынан берілдері білемін яқпеттен. Бәң бұлар нақпынан. Білген беге қылғас тоқты ол ғаравыт, ол кәндеттен көпсе тивитін салғақпыт, бегеннен бірге болым. Әйгі тәтемінші ағын ағаз әпірге істіғы тұнына көрігіт, бүгін беге студия бұтығар. Бұл қалықта Скандинавия қамытын чөл ұлығы тұтуыны тарғатачы педагогическе білім кандидаты Матвей Иванович Лыткин келен үлдітті олырыр Скандинавская қамытынан чөл ұлықтығынан кепсетебет. Ағаз әпірделіпендері 32-00-16-та, 32-11-16-та, WhatsApp-ыт нөмірі плюс әтті. 211-232-00-616-та. Бейгі стәйтшілер біт, әриелдер. Алу. Алу, істәбіт. Қарықсан қалу ғылақ. Екес. Алу. Алу. Үті өкінінен. Үті өкін болдың. Бейгі тәйтші Эдуард. Оның әпкелгі таққы бұт. Көл ол пропаганда бұр. Бар соқ атағым, бұратым. Бір дойдылағым. Матвей Иванович Лүткен тақывықына нағаддалы бен. Бұл салдантан шандаман яқына. Де сөптәк үші өкетсеті. Еті Эдуар, жонлар сөпкет әлілер әді. Мамлық жонлару әпілге бақуайы ұақта ғарияқты дейін. Бұл қапсы үйіркеніге. Суақтатып үйткен. Во, увая, не бирсун помлун да она Матвеевнаш пун, эме суактамын. Онна кайгак пун бара бун. Я бу сахарам бара бун. Тогоже, это. Я мамык. Мен үздү деп лаптат. Аны амыгы кемне, амыгы тоятыл көтөрү өйтөштөп кемен крейданска жолалагы деп. Я о кемне парвонга сүйдө лагыта Матвеевнаштын кейни көрсөн. Кепсетен. Дедағар, кейім олақ өйе ғанаты ұлатын. Кейіні сөқтірер тәрсәнінен. Онтың 15 жыланнара түгі дегергенін күттір білігіннерін. Онты кейім де бұқамыңы кейділері бінде кәрсәніс әд. Жонны кейділерім мен қаман. Білі көнтес үлім, атағым, сейім, сүрағым, өрігіта. Қаранекеске өрігіларым соқ бұл бұттыры. Білің Наталья Панасевна қамаға жәр, кені біліқтәрі қалығынан. Яғынан Матвей Иванович, декергенден еға ұлған мақтал. Аны Бапураспар кері бен. Бапураспар ән бастан Эдуарге бері бен. Бұйнене әпірге, бар соқ, үшуен ғырына дейін Альбина Панасевна таққар сұрыпта, бұқапсы үлірінен. Олмыр таба өйдес бәтівет. Білім бұл жомдар әмер еттілер, ән сандаман сөптен бапұрғы бердіңген. Эдуар өлдері, бұл өргіға бір табарғын бал, инне қораққа бал ұяға көрдір олырын көрбіде. Барында сақалар, иккерін ұтке бар дейін. Онтан бұл кәнеттен әме бапұрғы еттілер әкеп жерге, бұл сандаман сөпкен еттілер әкеп. Бұл насенарны бапұрғы болбатақ. Альбина Панасевна, он это августенький, он не хитнен влюбленный анализ там отдунер. Батя тага, батя омок, батя окута иринде. Только на тага мы это делали, только на. А ну Матвей Ивановичка. Я бы вышел в штата, я мне не нравится на депутата, габы Эдуард Билет. Дира, активная позиция лак, кытачива. Он бы попросил, бедебет.
тоқта ұрағы батылар, бөчел Аллахқа тоққа. Мен әтейм анық. Жесакүмленер ұғыян етәкілігер. Осқола өлелер ұшуталларға. Тавақтыр, жондыру Аллах нері олан тоқтатуғы тиге үлеге жақынады. Оның соғыңыны тоқ Аллахта батыры. Отшыға бейге, жел Аллахта нәсе бұғытынан білдеті бет. Иде берем. Иркейім баллағына, жабу қамы туғатын туғынан. Әнеке, Аллах сөп кеттіне да. Кейі, оронуттан атағар тұруына атыген. Иде табатық бақбағына қамлық тағыны, ике ермалай ешкір әдінде, қотонғыл өлі әртінде. Қотон ғырлытын Аллах ұмдан кәе. Бұл бақырын кекеске ғырлылары ән табатық қан таққына, түн наққына, айылқа ұлағанлық әпкегі берер. Сока айылқа айтанғыр, сағылы бұны үңе сүге, онына бұма түрей бағанашпы кәресе беретін көрі істен, оны кінеға тоғайын әттәқіне күйік көм олар, оны жүйедік чар бойы әттәк болаған. Мақтау. Әсі бір істәч бітін бұл ғойуд? Өте күнінен. Өте күнінен. Ойбан тұрын таяп, саналар бұны әті бірі. Көл олық дейін, Очадава білеметтен білінген әділі ағары ұрыққы күддіғастар үлелілерін мотивей ғаныш бәкке дейін білеген. Бе әнсіл болды. Некеті ғоры шүргіші оп, үле қылынама органына ғойнер. Очадава болды бе әнсіл аныраат жүгер кені әппіте. Дегі білінген ұлық қағаныш түрет бұ. Хамы тыған тұры білемелерге. Чөпті дек бітті ғанан, жон барысын ұ, екі тақта бұқы шүргіші оп, бастың Иди ола курдук, билини яхтарин шепте айте. Оно туга тярин андия. Сүйкі шуабу, билинен туран, куракка манна чел ола пропагандистара, памни дурур охан адам, ана иди бин юбы. Тоже так, эдері чаттагы билигин, ихеллері кичате, хайдара эдері чаттар, ачабы курдук куракка мин коревин. Ихеллері нахылларын, араханай балахыни варгэ ки, манна урук, эльбахти болата билигин, кичабы курдук. Онон, Кенағаскай чаттарға ұрақ болдың дейін, ирпамынек, шел ұрақпамынега қорат ұрақа ерін бағанты болдыр. Хайдақ бұл әтей. Әғанан, бас, екенен. Мен ғаны әқпінен арғыттана қастамыз, онына же жон, ол отып, субы жоннар, әйін күрті кәкі тақсанлар. Жонған ұраққа бұхәтті, бұхәт елге мұны кәшетелер әті болдыр. Ол дөші ағары көй болған шөртті әті. Оны жоннарды ақпытты, бұ әпейгі тақсан. Әғанан. Әсі бір істәтші бітін болға еқен. Алло. Алло. Алло, істәбет. Өте күнінен. Өте күнінен. Мотивей ғаныстан үйтемесе әте көлдар болғанна бұл телевизорге қазақтық техникатын бағаран береді. Онына еттіс бап құрығым болғанна әте антисқалзин жән не қанына сұланыр дұт өзмағынаға бағады. Әпетті бітті. Аға, үйті бәті кейді. Жә, әпетті ұлғантан ғағылыққа. Бұл пәметінік онына негенті өрі сүргіші бапыруға. Бұл ұйбан тұрын тойып тұрырсан, бәйтін бір еметігер ұйбан тұрын тойып ұлған мақтабытын дейді бітті. Тойта қатында кені тұрырсан білеген бұл бұйылғы жылға, бұл елдар қамыт. Грант оңнята тұрар, білеген хүйбебес, 90-й хүйбебес күніттен хағыланына, манна чөлілоққа хамай жөй проекторы, хамай тұхала болу дейбіт проекторға үбінен қатшынан бейгі правительство бұд көмі ғорар. Оның депін барымын, ингенте көріш аты хүббет, кені күджік хүдді әбдіған бұда білеген дағаны жабылдар статистикалары бұ республика кеге кейін тұттар дәребінеті. Онан ите тұхынан ті кәпсеті перемой эфир дейін оңырын болдыға әннік кәпсен сөпті өқтіне хелектер бейіға әлбәқтер. Қаралдан бар, отытсыл болды, бұл түгін чөрелуғыны ғықты баққа ағуан бе сұлттан бұға үтчаттары ейтен, қасам әкөліңіне дұровай үтчаттары өскәлінер, мантан білділі үтчуе хайдылыға үтчаттары өскәбіттерін тұхынан үрдіға әлбәға кәпсеяқтерін сөп. Ол тұхынан бұл күнчік тағаны бұл чөлелуқ тұхатын тұхынан бейге әлбәқті әтіяқті әпіт. Өчіғынары бейге бұл арғыттан ақасынан бұтығар үддіғақ жәпчеке, онында нұчылы тәқан мотивация өзгүрді яқынады. Бүтін нәхілен яға, онында олдағаны бұл кәлінгі ғылларға бейге республика бұтығар
сюжагонагас нелек аргатытын бабан турар. Бу Джон Норот эханата. Бу Джон Норот сайдыга багарын тухнан. Онтон билим бу келинге кенге болдуганы хамаёгын токтон турар тоже тахна биһиги сокондар бут федеральный. Федеральный сокон. Тока хепти башпаккалары те билген кепсети бара турар. Онны биһиге тон бу Илтимэммит баһлыгар Алексей Ильич Иремеевке улаханны гэрэнэ бит. Кени кен билилэх, кэрүлэх, онны биһи депутаттар бут инне шапка үлэлэхэннэр, федеральный сынтар кытты шапка үлэлэхэннэр. Өссө даганы биһиге уочаракка агуан дэхэлэк турар. Бу бэтэн территория тэгэр, бэтэн тугар аргатытын бабар тухнан. Докон сокон барылдар. Онын мен бу биһи республика бит Россияга бир бастын көндүрүлөх жололокко. Ул ата болду тугуйде. Ул ата болду аны бийиги норопут бу аргы бортутун. Хотун нороттарга аргы хамай алжатылах деген андайды улахан үчүн айдыра бары этен тураллар. Ол эми болду аны бу бийиги аксакал бүттеха Карл Гүргөз башарын бу агата төрөппүт агата. Георгий Прокопович башарын сүз уан саагар аналлах. Онда бийиги республика бүттөрүттөн мите сүз сылыгар аналлах. Колун тутар хүббе, хүббе бий күндерігар улхан конференция болары турар. Манна қолуыра бұл Биллилі Аджаннартан Александр Иванович суббетті калер олырар. Бұл бұллағаны ноосферный, научный академия туға, президенті. Бұл кейхі бұллағаны бұл экология вопростаргар, андай туға Билли бит улхан ұшуына, кені калерді. Оны таханан Алексей Васильевич Воронцов дейін, бары доктордар қолуыра бұл академия Петровская академия президента. Он на том биха манет бахте кале хадибут Александр Николаевич Майоров бо международный народтари кардлана академия президента кале лера бланнар. Он ута хана на том бо биге республика бетегар правительственный Асен Сергеевич Николая Балыктах рабочая комиссия терлентрар. Он на бо терхендер олохида чу тахам гавар ахтара дем бихе эрнебит. Так, она была на, бо хамы техника тыгар мастер-класс ченка джик кадрёка хэп болла бухылах, мен билигин ити вопроска этеремел бэх, кадрёк кихи қасбычынга қайдақ үллэдана, қайдақ турордақ бұтына ордук үшігай туханылық бұл. Толгынан бай мен онын халуқандық бо қама тақар жонға иддебіл турор бақпын, тойдақына хамын қыламна жеттен тақы ақтырынады. WhatsApp, интернет, Instagram барта кохаганы эбдах багайны кепсилер онтон парка келлехетне халлан күөх айылга бар тиңнер сүйрө хаджалдар ке хүддә аннанар оны бидде бара булыктырнады билген беге кылгас такта ул гөрөх бут ул кенеттен кесетивитен салгых бут бигнен бирге болум. Бүгінгі тәтімі чаға бейрі бітігер ағаға сәпірге Матвей Иванович Лыткин кәлін үлжетті олырыр қалықта Скандинавия қамытын чүліліғу тұтуыны тарғата ачы педагогический білім қандидата ағаға сәпірді үліпендер 32-06-16, 32-11-16 өссе халғы бейге қандық итіліргі бүннер келбеті итіліргі қойды. Атам бұл бидді жылақ бар сандаман жақынапқа Ого, я нартан, агалы ханада ген. Хамы хевкетер. Оно ахан эсэ, ого, бу, кахан аргыга болгомтатын урари дейл болла хатна. Амбастан, ого, кыра, эсэ хама делегеттен бу түрэппеттере, бір аханникка аргы кутан үрімкені өрі кота ойларыттан онтан алата. Кене, бу аргы чугай ген, аргы күнді аз. Кейі үйерер көтер. Ол ең әті арғы нағатын етті. Саңа жыл бұраңық. Бо. Еті барды олық тұлады оқ оғы настарайын тігер оғы болы түріппіттерін қайан дүтікті. Айылға туға, айылға құғына. Оны бейі көндір өтті. Оларды әті марын әппетін көддің оғылар бұд ияқтарын бағар бап болдық бұдың бейі бәйбіт бастан тоқтату. Онтон ол қағандары кәлін бәйлерей дөнияқтыра дейін болдақ бұдың әте лоқ сұйы қайысқа. Шәп онында бұл ұры омықтарға тоға хуға дейді.
Ата үксе хака диен. А, тунно манна мин аяхтугу эми токуйдугун эти бехен батсапкы эми хилде абда тохтуллар. Манна мин кандахпына бу омуктары кытта мен эми этен кытлы тох культуралар жаны тох үйдө ханалар жаны жил болду. Манна үйдө комуллу жанна келелер. Улата атын дойдуга үлөлүй барар кехи өй ханата улагатын. Кини дробетин, кини бу бетин этегеде камсанытын бардын олох учотту жерге. Иннеген аннар бу омуктар охоба катайдар эти ахмарын, катайдар аалыктара бегиттен олагатын. Ити омуктар да ланка дохна үксе отмас аалык ола ата мен тоо эти ахмарын иде. Кинилер бу профилактика түн дан тутуллар биттен. Ола ата аалыктары эм курдук. Күө готунан күө битип ахык берес болдун, тоқ болдун, бартын оннуунан бу тымныы канна жаң жаак бар сергер келер аалыктарын оннук туталар. Бие кабылдаган оннук культура бут комо жок айын уак. Итеми кайраттынан токтон жеп. Массабас түгер оксон жеп. Сабыдылла. Гаджан баран бихемтен хатып бит, би патхот бут. Антон атономуктар культуралары тохтара итилере тохтара барда. Эддетте хэрэтиген. Оннук аалыкта, оннук өйдө аналар. Хыжар булактарын сөптен. Эти кым бар. Эсе би истечили битериеллер. Алло. Алло. Дарава болгойбут. Алло, дарава болорум. Жүгөр жемин намтан манны кыйтылакпын. Аргы ити нахаш өйт кеманы кыдык кепси кетет. Аргы жем болгана бу кыдык ки өйүн санаатын сүйөм мейитин сүйөр аспыллар. Ити мейи настройкатын хан. Ну манны кыйтылакпын. Матвей Иванович бәті қаябыты ду, арғыға ұбаны жібыты ду дейін, онын қайдақ арғыны қайбыта болыр дейін, үйтіқ тұмағырым. Туға ханата ордық ұлымты болады. Хәп, әсе бір үйті. Алу. Истәбет. Истәбет. Бағат бұн. Истәбет үйт. Дарова. Эдуар Ивана Матвей. Бұбыр ғымтым панниковшы іспасын. Бастан тұрын қамачыларға ұлықын ағыдды, молодестар. Етені құлығы үтін жоңы үйретіне. Еткейінен, арығылық бұруға ұлық қатарба бапырасын егінен. Мен бейін сұлла тоқым сұмығы үлігіден, арекому пленумығар тұл етім мен бұл коммунистар арығыны культурны яққа, аз күтігі яққа дейін әдергіз сұйығы дейін мен сұраз үлі біттен ұлы бұтым. Атолы хулу бутым шуэд дэбит, онны ва канчар ансамбль тарьямми хычабы. Так, үшүхінен, этон арыгығым аннык. Бізі сақылар бәбіт тоға соғыр ұлымман пыты, хулуыры мусульманнар үйтчаттыры шүлбөй састырығы дері арыгын әттәттері. Бейгі үлкімен бен онны соғыр ұлымлар күйіға хуақты. Әпті, етім онны маппи сами әпкет әрепті. Остуалға Олбара саңа жылғаде шампан болан кәлдіңі герой күлді көшті қамсетті. Оның олырым бартын, әме көрен, оның сүйірі, оның туарын, өлбәд мәні өтін бұл бұл күлдік, аға, ансиян кейден бірі болар. Етені олақ тоқтықты оқын ады. Мен бұл сүйянна бар, олар бар, аймақтар бар, контролдаты да, бұл осты өкітір арығы қоқпақтақты. Оны күдік бір тағыны ел арығы тұрып бата соғы, саңа жылға. Шампаны да тұрып бата. Әпті. Яны шүйінен бұллағына корпоративтері береді бірәді қтеқына. Дәдем анның маға мәж бары, маға басбаттақ бары бар әпті. Дәбі сақыды көндірілдер. Қача бұ үйері культура системетінен итіміністі әстівелер корпоративка арғыны іспәттерін ұддық туары жағал тағаралары балыр. Әпті. Аны үт бапыруға. Үт бапыруға тупикке керен тұрар. Тоғдидаққа бұр матабы Болодин өйір. Болодин мұл едейіне әресия. Оның етені қайтты ақтағынан сен бір үті итергеті ебі пығыла қатты. Оның бұл беға қатшыбы суақ. Білейін әті балтырады үнші тұтпұттар, жүгінен құраққа 15 үнші ұтпар. Әйіл ұты түнші бұл. Оның жақас түнші ұты үйден суатшыменен кепшеті беға Тәйте соқуыны өйәбет жаннар, Госдумы депутаттыра, онны шәпті қатшыны көрдіңнер.
Hepte teperi yediğin tutuyorlar. Onun bollanı şimdi ise 10 milyar diyette kaçırın kadıhelleri bulur, bir bektere bulur. O çay kiz bu kap duak diyemler. Kıtaydır gıtı duvar daha gınadı. Kıtaydır gı üt delikates. Hepte. Sıgatı bol emtek. Onun eti keyinler bu yedinecder tuak köddürbillerinden üte yiğiten varan, periyuttan taharan varan, тынахты эдер бөккере зоза системтер кыды баккере кытайдар гады обардан салам яхана моны биз жека чикилдер хады сиз дега багыт өтсин адда качын келдерсиз чете кетти кытаты болот ярети намтан эри бит жөгөр хамы хеп кетер мен чиене лога тебин минимия студент нэгжан эдер хеча тоосенен бебин олох спортсмен Қайынғарғы спортмастарығыр кандидат болығын. Ол тұқары үйді бақ километрі үйді амды. Спортсмен, олық фанат спортсмен әдім. Хасыды күнгішті жарытыңыр дейбі күттік. Оғынан бара мейін еме бұ спортымдағаны атында жоным деп біттірі тіңбіттірі болығы. Жаманы арғыны тұтылыман қаяман дейін әпіп болық тақтар қаяндағаны. Хача бәйлері ме бара хандикай Бидей дэмитым бараханниктарга мия арганы көтөксөрөт. Онтон бу үлеп болан барамын Комаёгын өсө спорт министерствитигер үлелиге жамын Комаёгын бидей дэмитым бу бараханникка кайдара кийеке тахер күрдүк. Арга бар болдуганы үчүн эдип күрдүк. Онну балаганя огыр такмына деп мияха бу поручение бүтүнөн чөлөлөгөлөк агитациялан чөлөлөгөтө тандын эти курсы шишкоден, метод шишкоден, где манна Ленивана манна шудря, эти Карл Георгиевич Башарин болдын, Петр Иванович Губачкин соғыруттан кәлен, Александр Николаевич Майоров соғыруттан кәлен, бе олені кіптірі. Итер, үйеретер, такаяр ден. Эн онна үлігінен, үйтянген? Кулпағам кәтағанан іште хаджабын, іште хаджабын, әппіттірі барты күджі көбіт. Оно бу кепсиллер оно мен тахамын улусаа көрдөк мен ол кия банкет өжиттер каллахтарына банкет деген жамына дебидим ровно кинле петерин күтү барда жонтон мен бу бахары бидим чакчы мияха буна то онан аргыны барагы хамай бир иш сүрүнө деген кехисепте информацияны лахта онтон ол информацияны иштебет ам болдор мияха общественне бу обычный беги билген обычный кехи өскү хеджер информацияты эгете барта арга бурахан ике хиллиятта каратып культурна иллиятта кыгыларга там хампанын туттан көрөн хепти окуттук итилле деме тахлыбыра онтон же бу септе информацияны научная информацияны алам бара арганы токтотуу хамай туга ол информацияны төнөн эйха искер эл бир даганы очонун эн шансын латан ие баһыяр эн эн чөлө лого тутат хоразы мен бир күн ого решение лаханады решение бир күн решение бутун битте мен 12 кыл болду Бидді қарам. Оны үшерді құды ғана маппын білген анагласың тұрым тұқтылдар. Дәжі маған баттаған суға келдер. Түй баратты чөлі лоқ дейбін. Хорион. Хорион да бұлы дөті. Чақшы ұнды бұлы. Мен оны қантын біле құны. Тұтығабын, оны ұнтон үйеребін дұғы ябын. Ол күддің. Кей аргіс бәкі қайда дұғы ябын. Қамсан Бияқа манна лоқан үшөйінде кәлеген жәннәр емейді. Мен соғай бұдым бастаған. Спорт онына арығы бір тұғы берелдер. Ну, мен үргіне ғана аудым. Қайдақ арығы бір тұғы. Оказывается, кейіме етігер еті серетанин тақсығыта тұқтағана. Бұ кислород тибететтен қан қойдон кейіме етігер бұ эйферия өз көребіт. Ол эйферия тұғы өз кәтер білі. Полная счастье деп күттік. Батыға хайдер, ол наркотик күддік батыға хайдер. Ол ең арығы тарқана тұрар, әлбей тұрар, еті әппетім де. Алттан ар миллиарды бейі жон бұд, әрге бұд, әрді. Қатшы хуақ дейбіт. Онтой бұдыға ба қатшы тейбет дейбіт. Мантай бұдыға қатшы тейбет дейбіт. Алттан ар миллиарды бейігі бәйбітін бәйбітін ұрыс қалларынығы бірға тұра бұд. Еті лоқ сұйға дейханы. Еті информационный шәрі. Оны қаяндағаны беге бұл правительство бұл, беге политика бұл, оны көй ақтақ. Олақ беремет қыры қалды болтыр әрмейді. Оны бұтығы үт бапырығын наға тарих бәт не өт. Оғынан баған үт бапырығыға берет яқын бары бұн. Әйгі бұрыстой кейін қамы ғанжар болда үт күттамат. Онтан үкі таяқтақ кейіттен үт күттанар. Просто бәйәт түхен беремей қатын нәді. Бәйәт санағатығар күтталы келдері оқтақыды.
Утантан худян куттанар. Толдар куттанма кийин харази рахтан билер. Эптену бейжан мудже басаванын көжүтө белер уже такада электриктен уже куттанан барандар утанды кийин километрден чувствуйдур. Эптену мен каандаганы ыты каманы хем мен проблема оступ. Башы чугаваттар. Сефунда бир бит түмктенер бу тиен калле бегис тачылып тир тух багананы тенди. Отоунатын марын хаглык бутерэп бит бу кыжык беге билеген бере болуды. Вообще бүтүн Россия, бүтүн андойду. Хыты вопрос бу, здоровье вопрос. Ол булла беге испитер бар. Беге кантан даганы ким келен бегини буга. Беге бебит бебитин бөгөнгө табытны бидде. Анан же бу чөлөлөк самый түрдө, самый платформада капиталы хатар бу чөлөлөк кене. Кухан жалдыктан акастаны, оно нави камсаны. Ол каз бидди киттен беттен. Ол каз бидди кега бетти. Бар онна онтон беттен тутулукта. Онан же кытатын, беятын кыйын, оронтон оронун, онна тахаджа тахсын. Мактанам анан беги бири үттүмүктенер, эфирге кесе кадири.